first. le tua nei tuna le fiaf lewa mai te watua te mai le vao sunga te ina ya Aperaamo ya tu la watu ka tu mo tonga pe faina tu Julai ya mo mai sa sunga te ina fo tato foi pese ya la que mai tato pese na ya
nei tula le fiafi tonu le wata to pot nei mota ta wai ono fa moe wala upaya e tuai lana ona ya suma to ina Falesui Aperaamo Falesui foi a po fai a Setui Aperaamo ilo ai sila tu ai no foi tawa tai nei aso o nia no tau tu pot mai ai ono sauni na fale ainga e o suma to ina e o le aso fia ai fia le atua ia avele io se pace viele atua ia te tono lo angai mai nisi no moreala e foto nei minuti on tale o lima ia matali tato sauninga ia mo lava ona a foi vinga ile atua e ona le pule ma le fasoa ma le pule alofa wa tatu pot ai maulia nei fiafi ia tu sai ma fa moe e sauninga fale ainga sunga tuina ia nei tu la o te ia no te fa filoa ia tu fa tu lima ile malfoi wa tatu pot nei fiafi pa io ai lua tu tele mo tu taulangi ile pa ia se fa matalanga ia fa talo fatu sofa man malo tatu ali fa olo Yesu Kristo su foi ia sunga fa fenga fa auto ina feel ia mesele kalesia fa tuam to my time tatu uma ia lim to my time ia mai tatu ko tonga nei tula le fiafi o te fa filoi fa talo fatu ile sofa man malo tatu ali fa olo Yesu Kristo ia o mafuai ona tatu poto fa moe nei fiafi ia via le atua ke tula ia o te vala wielo pa ia malo malu si tatu tula i mai
ia mo le amatali o tātou sauninga. O le au umana whawhelai lo tō pa ia, mo lo tō maru wha ia ngunu, whawhainga luenga, wha e kālesia, ia nei tūlala tātou sauni, whawhelai le pa ia. Le au le kālesia, suke riso, tupu ma le ali o li. Mai se le nganga pa ia o tātou whasosana. Ia nai manu ia i nei sauninga. Mala watu ia, whangalu nisi mele, sa ise nei aso, teimi o le nganga pa ia. Ia tu watu no loto sauni tātou whawhelai, ma welcome. Le au le kālesia, mai se le nganga pa ia mo tātou, manu ia i tātou sauninga. Fio mai a Yesu, ina fio mai. Sauninga manuia I me uma ia vi ia I lo malu I me uma matou te fai pati atu a e whawhelai nao ne kare sia mai se le nganga pa ia Yesu Yesu e wanao
tai le tua I mea uma. Tala whaisalamo o ne ngalo ia tātou se me tasi o na mea lofu. Tala la apostolo Paulo le se mea. Ma whai ana whate se ina I tātou le lofa o le tua. Ala ia Yesu Keriso. Whamaoni lea, ma le leile o le tua. Lewa tātou mafutai le lea fiafi. O te pese aftai. Ese ia mana lotu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Lord, the name of Famaoni. Macho yai le ya fiafi. Te tai mai le soifua ma le ola o ona nei. Mai se pai o ai ngana lua. Faltua ma le whana. Macho yai le ya fiafi sauninga wharainga o la wawona. La wawona nei fifilia ma it's tofi le tua. Lea wai avatu la wawona. Lea wai avatu la watani. O mafuta fatasi moe. Hallelujah. Thank you, Lord. Au te pese atu ai. Au te pese atu ai. Hallelujah! Praise God, praise God, praise God.
se Vaitele le le tue le fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Amo ini o fonga le fiafi. Alamo na ina le fiafi o lo yaile nganga pa ia le fiafi le nei. Hallelujah. Watala mai le langi le mamalo le tu.
atu o ele mi whamanu ma le whanata. Mato iai le ia fiafi. Malo sauninga whale ainga o lau au. O lena e whauina. Le sa e fili mai te tofi a teia. O omna atu i atu oi. Lau o wauna o lau atali. Le ua e to e watu lau atali i atu oi. E whamanuina lau suafa. Wai le eise mea mawhai ro whate seina i mato. Le alofa le tua ono Yesu Christ. Tai le ia fiafi, a futa mai, a inga na lua le paia lau whainga ruenga. Mātou te moni mawina, sauninga whale a inga le fiafi. A wau lau whaunga, tai le nganga paia le ia fiafi. A mataina le pokalami. Fo ili vi inga ia to e sisi au lima. Hallelujah. So vinga ma ia ya to e lava le vinga e tu mau e maso uma se o le favau ala swafo Yesu ala langa la inga le tua. Amen. Ja, o te e tua le vinga ma fa manul nei e fiaf. Ole a fia. E mai sau pati pe fia le atua nei fia. Ne tu lao te fa filo atu. Ne so au na le atua, so fa feringa mali. Ne si fo le pa io tatu sauninga o ta tau no mai wa amata tatu sauninga ia fa filo atu so fa man malo tatu li fa olo Yesu Kristo. Stemi ia mole le nole na vatule mo le mau foi ainga se upu mai tus pa ia e matango fie i le atua le otion tangata pa ia mai sa wa meni e sauninga matango fie nei sauni mai o mau tindonga e tatou kerusiano ile me fai e se me tasiona ve se ina le lofo le atua ia tatou o il maliu ma leoti mai o leoti o leola a ngelu o e malos o alava me tupu soifuanga nei mai e lema fai ona ve seina i tatou mai le lofo le atua ia e tonu e mai sa wa meni nei tula ia o le manole i tatou mo le mau o moatu fa mo le mau a inga ia fa solo atu la ile tatu proclame ia la nole mo tatu ainga tatu mon mau sumailo
Iafi, tatou mafuta whaatasi, whaatalo whaatu, sunga taitai o sauringa, sunga I whawhiangainga, o lato whatua, isi fo I whawhiangainga o. Papeon tatou whaatasi ai o toi ina mo lato whatua, o ti akono, o lato whatua se yo, lawa li loa, alo mo whanau o tatou ekalesia, mai se fo I whaatalofa I ainga ngalua. Ia, nei ale moto pa, o sila fia fo o tau sunga, po ai lava sesi, po ai nei lo matua tutu atu. Ia wau. O tapu silia, po o tole pai tapu silia, su o Falesui, whaatafa tole a foa. Ia, o au le wii, o to ina lea. Ia le lo matua lau a whailangi fo lauma. Longo tai au Falesui. Ia, ia o te au mau fafu. Ale la fai se mol mau, manu taimi. O ke le koe kaukala I le kaimile ngei, le mafutanga al toa ina, ia Falesui Setui Aperaamo, ia, mo sila fia e le uso toa ina. O la salo le ingoa le toa ina, ia le langa faa, toa sui e l'apostolo ia William, Aperaamo, wa ala salo, ia e mai. Ai valero Aperaamo o al fiku lima kausanga ko inga o le mafu anga tonu wana le to sui e l'apostolo le ngoia Aperaamo Togipau o la utala noa mai le mato maftanga I savai I sai pipi e wa ko inga ngei o sai pipi fo o lo kinga o sai pipi yo ma ku al kala le siko inga voile le fesili longa kali se fele se fele ingo ai fa mai lo makua yo o falea ia whapengala la wali ia. Mai a lesi piko hu. O le tanga mato ina nei. O le toi ina ese mol tautua. Ina ua fai poi porto toi ina nei lo tina. Ia so laele yo o atule se faltanga I opo se pai postadi. E lo lotu mātou le taiti, ai lo lotu lo krempa I le mamona. Ko inga lalinge, fai mea fa mamonga, fai mea fa taiti, tautua lo krempa I le nu. Le mawhai, le ai se leo, ko inga nge. Ai e lima vai, e le tango lima. O le popoa, o le maumanga. Fa maunia lo tala tautua, e le se upu. Ina ua wha ele sua fasua I lo ukrempa. A sa Falesui lo krempa. Alelua Falesui nu ule sai pipi. Manga o lo ukrempa. Ko kele whanga wa ko inga. Se fulu lima. Nga ave e lo utama. Le Falesui. Fa pele upoto ina. Lela usua. Lava kuia o le Falesui. Aisea. Wama inu malie lo tama I le tautua mata vela to ina nei. Le kaukua lale le lawa wa maliu le longa tolu ko inga le longa kolu ai Falesui I sai pipi. Wa maliliu Falesui matua ko ala o lo tai ale. A o la ko ia la ko makai. Al ko inga ku el makupal pala le al makutama. Ona o le tautua le ai se upu. E kalesia o le nuu e mua alu tamai mea uma mo le nati e ave le nuu e mua e le whale tonu e le kere vai le ngake ko inga le avese e lengi a le lawia pisupo e whapea tau tuato ina ia o mātua o le tua ina e unga fores piko ngu kausi lo krempa kausi ko ia o ngā mātua e tau kua ko inga ni inga wa o mai inga wa se meo le valutas le au sile silai o atu pai postari ia atu le sunga le whawhenga o ingale whaola inga ko inga ni al ko inga ngai e le moku ka pa al ko inga ngai ai lau mai ale a e I o u mai le tai au o le fiafi sui e le tua mai la le taimi na au nei lalo ia Max kau kualea mo le koe ka iki le wa ia Max kau kualea al watu le au na o la ua malutina
e tausia lau au. I ua maliliu, lo kwempa e maise onga mātua po onga tua. Lea lau o taimi o maliu wal matotina. O le tautu a lea toi. Na ufa apea. Leo fai po atu tina ia sala. Wa kilo lea. Pe sui ai au na ale toi ina. Ito tono le kalesia. Au wape se meo le iva na uru fale ai le worship center. To ina le. Au sau e fai usau mo usau. E le isuia. E le suia au. Inga ua usau a makanga mai. Ki nganga mai. O ke vai e alua ngalweka. A umana tua le taime le usau ai e fai le prayer conference. Yo to ina wa fale tonu au au. Au ke la. E ka mo fai e fai kau follow se tulo. O fa kulanga me fai. O le me ave i le prayer conference. Le request mai ai. Le au tataru. Mo le kanga ka ele fa ele ai ma se upu fa pe Falesui le ai. Ele ai. Esel o tamale. O tautua ele ai se upu. Ai o mai taimi wo usau le lua fe lua tonu. Wale ko fai kau. E fola ku spaia ia le mo mausa. Ai kilo ia. Ku sa le fai kau. E pula e fole le ia kilo ia. Le nau. O ko inga ngai. Ai o fai tatalu. E ke fiu fa ka. E nau lo nau. O langa fale nganga. E mo kau kia fo au ngani tama. Ia. O ke le fai se kala kai mingi. Si la fia. Ai ya uia. Malo wa ai i lo tama. Ua inu malie. Tono ainga. Tono le kalesia. Tautua matavela. Tamale. Peo lena. Fa pe mal au. Fa mai sili le manato yowa. Le otio o ai. Una tangata pai. E kusa sili aku. Fa sili ya yowa le manato tangata lea. Tangata pai. Ai amu ia. Ili koe whaalongo mai Falesui ngai kara. Peo le upotus pa ia. Ia le au na le ia mal whamau. Ulu whale mai ia. I le fia lo wali. Amu ia le au na. Maua mai le matai. O loo wha peo le whai. Whamanuia le atua. Ono Yesu. Amen. Mai maue le nei o langa ona o le motusia o mawhitanga mai e pele ona o le maliu ma le oti. Ai panga lea, awa o lo uola o i le keriso, a o lo uoti o lo manuia lea. O te mua i whatulou i le taitai o sauninga, lau sunga le whawhiangainga o sasa au kuso, au na uma le atua, a inga ma wo, ai maise pa ia o le ainga na lua. O lo ingoa o Moarina Togipau. O au o le grand niece al toina. O tofa asi ta vita Togipau. O le uso matua lea o Setui. O ia e whanaua lua manvae i o nā tana Togipau. Lo tama. O le mawhai alea ma Uncle Setui. Ai se itama whai atu se mon maupupu i le maua po le mātou fwoi mawhitanga man tama pele. O lo tama, ia lua manwai iona, o ia lava o le pele a le toi ina. O le winga o le whamatalanga, o lo tama na pito sili o na o ele lima la sala. Ai peitai i le tausanga i luafe luafa, na tuua e fo i le tama le mātou mawhitanga o no le maliu ma le oti.
Ona umanatu lea o te asi atu ia Setiu. E ave ai le whiau i le mea ua o le mātou a inga. Ai peitai o te taunu atu ia la fua, ai olo o tō whā o ia. Ona musu mai la ia o anti sālai ia au, a mea o anko Setiu po la salo. Ua maua o ia i le stroke. Pe mawhai ona aua ne i whaoa le whiau i ai. Ina nei tei ua loto vai ei o ia. Ai sa nofo mai loi lunga le toe ina, o na whaasanga mai la e ia au. Ai ua fiu le toe ina e toe wa ai le tino lo tama e le o iai. Ua le mawhai o na ngana mai o ia, ai ua malingi loi mata o na pe ua mata ia le toe ina le me o tupu. O la salo e le o se tangata whaasau noa. O se tangata loto maua lalo, alofa, malenga lua e maalosi. I le lua fe luasfulu sa atua ilo lua tasi. O se tiu lea na whaia le lotu mani tatalo whaamanuia. Anko whawhetai mo whaamanuianga, whawhetai mo tatalo. O te misia lava oe i aso uma lava. E mo i lava o mātou ele o aso uma, le mātou mafutanga malitama. Ai se ilonga foi ua lava le whaasoa ma ua maua se avanoa, whatoa mati te e la ia malo utoa ina e ave se tupe po se whanga mo anko. Ia o mea whapena o te misia lava ia i la ua. Anti sālai, ma le whanau, ma alo le tausi. Whawhetai lava mo ngaluenga uma, e leo se ngaluenga whaingo o fie, a lea ua mapu o ia. Whawhetai mo mea uma anko, o alofaanga mo oe e le muta ai o no le oti. Whawhetai mo le avanoa. Tō masipa te viele tua I mon mau matango fie. Tō e whawhila fo inisio o whangaruenga tō a te unu mai. Alo fo ile lava mai ne fiafi tātou mon mawina ia sauninga whale a inga ia sunga ia Aperaamo. Ia whaasol mai pia mau a inga na lua, wha mole mole. Tō e lua mau on sole ma le tātou pese mua mua. Ia whawhitai. Ja, mai so pat sevi ele tsua ne fiaf. Ja, pe ons sou no tsai. Ola Sofia. La Sofia tsama. Ja, langa letse wa ai tsupele fi tsu mai ia. Ja, inga ia. Ole wo tsu lai mai ai. Ile ava tsele mal fa alo. Tsu la ia tsua ne fiaf. Fai lava sina mun mau. Ele tsele la mun mau. Ai fia fai dolo tangata te loe tsele ole malu le ofie ele malama ia tsa wau o tsanga tanga vaia siliali Falesui ole atali ole tsuina o yelon tolu fa nau ia wi lo silia ia o lau pāanga lea. O le mawhaia lea ma toina. Vi ia lea tuai soifua o toina. E pei o na mun mausiria. O na o lua afe. Fe puai suivan ma fai pui puai. Ia Amerika Samoa. Ia.
That's my first time to meet him. Na umalanga mai na mai honeymoon mai iar fua. O te mo mola na no filo ai so tama. Il mele sau no ai silia. O se mea na ova ai. O na le so mo molia. If I tete ala lo no fumalo tuito no le. O le matu ainga. Ai le mave au. Fate ia lava. Peise mea fof. O ai ele tama. Pese mea le lima mave au. Ai ova ai. Ua vela malfa alifu. Vela malsua ia. So every day in the morning, o mahatau wina le mea lea, pela o sau no sidia. O se mele leina na o maua, tutoi lo loto, whapela lo loto. Se tamai na whaiwha nau leanga, pe atu ai lo hia mawhawhau. Se tamai na alofa. Kasi e loa au ele teitai o na whawhang mai se i sir whana. Ai alu lawa ia e whaia, ngā luenga ia. O ino wa ai ai, mo whamaunia i lole, le man maua si liare ni whai, o le tautua. Pe o le upule a tātoa, o le ala le pule le tautua. Ale si upu, e whtau i leila wai tama. E tautala o ngā luenga. Work speaks louder. E le tautala lo. Pea wha tele au tala. E le iso ngā lue. A tele o ngā luenga e ngā lue. Ia e tautala mea na. So I thank God for my father-in-law. Te le ia se mea na umon mawina, se mea le lei. Leo te mul mau atu ai. Leo tau e tu la e mul mau atu le lofa maleanga leo le atua. Te mai a Falesui. So ia whelo te ma. Le angal te ma si o tō lua. Ia e meisa si o whanau. O lo whanongo mai. Pene lope. E tō tōlu lan ma whanau tine. Pene lope Marie. Si le ali I Falesui. Wa lua suli monta sanga le Amerika. Ia o Mercy. Si lia Falesui. Wa lua sfutolu. Ia matamai tai lai titi. El Shaddai samala ulu. Si lia li Falesui. Wa sfurfitu onta sanga. O te whaftai le atua. Pai mai le upo le atuspa ia. This is the day that the Lord has made. Le asole nei na whaia Yehova. Tatou te oli ai. O se asa fia. Ia wa vea au ma. Sui o si o mahatou ai inga. Sau e moni maule. Le asa o fia o tama. E matuavi ia I le atua. Nei o fiafi. Ai la se o pese le fia usu. Ia e wha umai. Lau moni mau. Then sings my soul. Wha moni mole ape whainta mai. Ia e. Te lua nei, sila fia o mai tātou. Ia pese mei la, ia. And sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. Then sings my soul.
Samoa. E pese ai lo wanga. Ai lo wanga. Ai a teo. Lo wali fauna. E sili sili lava oe. E sili sili lava oe. Pese ai lo wanga. Vaitele atua malominoa, pamanuina suafa man malo skeriso, ya amene ma amene. Ja, te me se pati viele atua. Mon maua sang. Singa fasis lang lai titi le mo aingana lua. Le afia neu tatou mon mau ma aingana lua fai nei. Tai al sauninga ya na o mon mau fa pitoa. E al fasis lang le ya mo ma fa lo i tatou aingana lua. Ya, so mai pe. Ia whawhelo e tfoi sunga I whawhengainga. Ai mesel pa ia la silasio le kale si e wa fiel nei tula fiafi. A wale aso fio Setui Falesui Aperaamo Togipau. Ia wa uta wale sua fala salo. Leanga o le ingoa le o te ilo ai ia. Ia lo anko lea. Mo le sila fia la nei a fia te ofisiri po ile la o matua tu atu. O matou great grandparents. O le tama e suafa ia fale fa. Ma le lo matua ingoa ia luma fale. E o matua na. O matua o matua. O lano la esa walito ina le o fale fa. A o sai pipi le o matua le ma fale le na le na nofo ia. Le ile I sai pipi. Yo a ula le to fala le fana. E tolu tama. Ai tasi le teine. Le tupunga mai ile le teine. Ma ona tuanga ne to tolu. O malu, lau pati, salaula. Yo te lo ele sila fia mol sila fia o tangata le tula yatu. A o me se palengo tu fine o to ina ia. Le so fua mai tama le pe fa na mai ai. A o aula o malu ia le tu mai tua ia. Suli o pati ma suli o salaula. Pe o le o faia uma suia mato. Ia fia matala mau se fas fai upu mai le fionga pa ia le tua. Fo ina mai le ali. Wa ave ese ina le ali. Ia fa manuina le swafo le ali. Ia wo fa fonga I moli mau o tuana I atu. Ia e sa o lele asa unuanga fo ima fetalainga umatu. O waile I tele se mata o mafuta I le ali I lea. E nofo ai e sai pipi. Ia e nofo mata o ilano. Pe o le ala lea le enu fai te tala. E le tele se mata o mafutanga ma. Pa wale o tangata le ilunga I e maasani o na latu I oi me fai si o mata o ai. Ia sungan fa fenga ia Setui Aperaamo pe o matou le so tai matama ia o utula ia tuai e faia uma suia si o matou ainga mai lano le nga pauio tangata leo mai o le ni tangata matua toe o matou ia toe le ainga
Ia le mafutanga matama ia. So se mea lava e fai sai pipi e mātou te o mai lano fai me I sai pipi. A fai fo e tupu whaalawe lawe lano. Ia e vai mai au sa vali atu. E o si a wha apea le ainga. Ia ono lato tua fine. Tato sile fia umanei vai tauma. So I fua whaali, so I fuanga wha Samoa. O le I oi mata o tuangane. O le lato tua fine. Pe o le alala le o na pe e pele ia mātou le awali ia. Ono le tua fine ona I o mātou mātua. E tupunga mai e ta mai ia. E le tele la sa umoli mau. Pauleo la umoli mau le. Tau whawatu sa tau tama le. O lo anko. E le tupulanga ma ua malito ina lea. O lo anko. Tu se tupulanga la umalo tama. Ia pe o se. Moli mau pupu le ile. Le fionga ia Falesui ia polto fai ia Setui. Ia Setui. Ia manu ia tele lava lau malanga. Ia tafi mala malanga alo fongia fol faltu ia salama no falo maua pelo to teli sanga tau le ali ele fa no tata te fia o las fia leo se tiu ia manu ia tele lava ne ia fia ma lo falo la fa tai mo lo wa no Ja, mas pati nevi I ele tuale nei tulale fiafi. Sina mon mau popo ile mama ftanga masio tama ia se tama alofa tama ngalua mal malus se tama fengtayo na faangalo na winga. Ia o ruta la salo Togipau. Ia mawa o foio le uwi o le whanaunga. Ia mal mama ftanga masio tama ia whai lava sina whaingata. Pero na mol mau ia siu so foi a morina ia sa whai mea o si tama elesa wa. Ai se tue whasa o atu lava ia. O ia se tama whasaua. Me sama ua masio kuangia kawika. Ke leo kaimi e oke masasa. O nga ia manga o ia manguia ma o langa. O se tama e to anga I mea whai e lutu. Ti ngā lava o na mai, e whiu lava e tau fiofi le whali. E mana o lava o ia e awane I misi, I ni mea whai o lotu. E loa loa e smata mai, le isi so mātou e alu sau group o le a, ia e mua o te ngia ia tina le a inga. Whaingta le Whaingta tau si matuo. Atu ua wawe. I le maliu ma le uti. Awa ua lewa ona whea ngai o ia I mai o tinu. Silia ma le fitu nei o tau sanga. Sa tau si ma wha pele ia te ia. Se ia o mai lava I lasa sifulu iwa. O mati, o amiai o ia le atua. O lelelei na o le atua. Awa o mapu atu ia I ti ngā le tino. Awa o wana o ia o lo ta o mai nei iluma nei. A o lo oli ma fia
malona matai I le langi. Mea lea, Dad, ia Manuelo Malanga. Twaftai. God is good. All the time. A kalangele ungafa I le kamare. Po le leia le whiawhinge I mai. Al mas ale ola ungafa masangi whaonga. O le uso. Kasi alo pu whaonga kongola inga koa. O ai lava, kupulanga, euso. Oa, o te sau mai sai pipi au le lei. Fai fatasi sai pipi au le lei. Maua na whalongon sau noanga tunga fai fiau. O lea Sofia fia. O mai ana paelu lau o le tātou waso. Whawhiloa e tuoi pai e le whengawenga. O Lásaro, tu lou a suafa. Tala noa ia whātama. Ona o mātou mawhtanga e mātou ainga I sawai. No wale se mai sawai o lai titi lava. Mātou tēnā no foi. I vailu tai au le leifo. Yo leo o mātua. Hawaso i o lai titi. Sa o wola e ai sawai sai pipi. O Lásaro. O tēnei loa pe loa ita. Aso I o mātou lai ki sa whai pesi e le mātou au whai pesi. Le mātou tupoto la potupoto. O po uma aso rua te lewa ve moe wai ai koko alai sa la whai pesi. A ka ngaka le kere ngu ai koko alai sa ia lako whai pesi. O le tāronga la salo. Kere I ropo e se se whānau o tau o vea. E lenka ma I lima le ia la salo. Aso whai ka lapu fusua ala mātou nui sa wai. Sa ola e tua ngani o lo tina. Te sile tama wha moe moina ale tātou mai fusu se la whai o le black and white. A lau te fusu atu I le ana movie. Tele fusuanga le se malo. Ala no fai lau tala I taronga tamale. O le iwa e la wali ia wale sa o lau tala. E fusu. A e leo stangata e whaalia lia vale. File mui. Ta te lero foi po ngā wheo tamanei ta te itai. Ta si le fe au a la salo moa. Ta si le fe au whale nganga a la salo moa. O le file mu. A le fatu la iei o le matua te lea. E te lea fatu la salo lolo fatu. Vai ai ai se kaimi ke komumu ai ai. O taimo lan ta longa maule malus. Wa umar ka longa si o so ile sipo. Na fusua mala fusua ana. E tasi tanga te whaia o ngai mai ai e lua.
O ile sa le e tuelta maa o le li fuelta uta ua o David Toa. Sa ura le tuangane lo tina whai atu mkalapu I vai lu taim whale atiu. E te watu te whafusu kākalang kalapu sa wai. E le manuia tamu whai ngā lo uso la salo. A le ita tēne tuangane lo tina. Matu tina I. E tu ulo e lunga le whangu vai e stamo la solo. E tu ilo e le to ina le whai ai. Mo I alau ta. A vatu e whamai pala ai loko kama le. Au lewa kau ngoki langa pang. E yang o yo lewa ngoki. E pei lao na ufai atu. Ke leo le mea lofa le atua le le uso. Lo uso lea. Pei le maa ua I mori mau. E leo si tangata e. Tau tala so. Fi le mua no winga. Ano ta oto le na fi le mua le lofa. O le alofa whare nā o lofa whawai tu tonu le ona sai. O le ona sai whare nā o lefa sia I le whātua tua ma le tonu. A whaiwa ta oto ni whamanianga I ona lima. E afua mai mea ia. E sa oi leo lesi upol tusi. E whaangalonga tā. Po whaeanga iai. E mana tua pea. Le mea nofo ai e mana tua pea le leo. Al matu e whelo inga muli muli ma le uso. Taimio sa whai al matu a inga sa wai. Sa au le telitonu o la salo lea. Tu lau swafa. A malu lua tuai o matu a inga ona o mea sina ia. Tana no bel tu langa masani na matu o lai. Malo matu uso nei. Au le tonu o le uso lea. A matu tanu no lava. Na ua mai le wha moe moe. Ia, e mao whare loto. Ia ai ono tūlanga lava le soifuanga. Ia taimi e ngase mama iai. A whaftai le rofo le atua wa tele tau sanga le soifua. Ia. Whaftai fo il whanau sa tausi. O nei tausi a se si se matua. Matua e ala I manuia o tātou me neu whanau. A whaftai o maua se matua file mu, se tamā file mu. E le ngā o ia. Al te leo le whatu le iei luso. Ia whamanuia le tua e lo tau sa. Ui hoi le whalonglong ma whafonga le tātou tapua inga le nia fiafi. Ia wafo ni o mātou whare tonu. I aso. Ia whate ai ai nu le aina. Anga le leile tua. Tāwhi mala lau whainga mlanga. I le awhioanga o ainga ma taulangi whalfitu. Ia me se foi o tātou nuu mai kale sia. Nui alau malanga uso. Whaftai wala mātou avanoa. Tula ia tu mali whaaloalo o te tau tala fōi mali whae tete. Sua ia lau sunga, pasta o sasa au kuso, whapear whalitua. Ai mai se fōi, Reverend Iakopo, po se tiu Iakopo Togipau, whapear whalitua ia pāmata. Mai Brisbane, le karesia fitu, Australia. Se foi le whaalo ia savea ma. Ia me se foi pasta o loo ia i le au wā. Le whaangalo ina foi, le nei tū la, ka whelo e atu le whatua ia sālai, tina wha vau.
Ai mai se foi, le whare tua. Polo mātou tina matua. E a fionga ia puni puao. Tai, tama sese, Joe Divou. O le tua fine o Togipau. O lo lala mai i la tatou sauninga. A mai se foi, pa ia mai mamalu o le awhia. E o le ala o tūlai, e fia whaelo atu, o au, o lisi. O lo ingoa o lisi. Whaamataina o isolo solo. E isi a inga leo o lo matuano i a onge. I tina Togipau. I le leo lua i ali. E sa vea i le li leo maa. Ia, o la salo. E te leo nanu. Le ngalo o la salo e sau mai tufu i opa. Le sina nu o la salo. Mai tau sanga tasiva fitu sifulu se ia pa ia le fitu tasi fitu lua vai mena fitu pe fitu valu sa ma tau no foi tufu i opa. O le si e ta ue se tasi o la salo e ta piano. Sa foa i mai moa ula na piano pa mu ia soia. Ia. Sa o whaonga ina lawa. Sa matou nono foai. E moni li saunanga le na umanei. O la salo e fusu. Sa o mena na fusu o ia pia i tufi opa. O se tama fusu. Ai peitai. Ta matou te ama la salo no wa alusai pipi. Wa lalai nei taimi. Ia. Wa whailo na ainga. Ile tina po le mana mea ia fia tupu. O leo te i ai di taimilia sa uwa ai ia fia tupu ma la salo i o nuu sai pipi. A o la iti fo i matala vou o sasa. Fa solo mai se o mai a silia. Tulou ia pa ia. O se matai moni sa noanga. Se tiu sa fa matai e le tu leo le aingo ia. Ia Falesui i le aingo rona per tua mua. Ia o le alawa Aperaamo. O tō i elma tū palpala le Karesia Worship Center. Whaftai i whae e tama. Ia o le alawa. E whaula le ngole o Aperaamo. Ala o whaonga ina pia la salo. Ia aluai i o maliu fia tupo. Ia o le awa whailo na ainga rona lua. I le whalitua ia salai. O se tama e soifua fia. E le ai ani i o na winga tate i loi nai o se tangata e ita ngō fie. O se tangata e se tama e ngalue ma losi e anga maali e fot. A le lau ai e le matou maftanga o se tangata e esel fa alo i lo na usomatua o tā vita. O lo tamalia e whaaloalo ia tā vita e ustai. E le i whaalongo a au po o misa ma lo tama. E tasi ale uso na la misa e tasi taimin mata no vai tufu opa. O na uso lea o William o Maliu. Ia. Pe pauna taimin o loa e au sa iese e fese se inga na taimi a o mato iai. E winga la o whamtalanga e netula. Sa matoi oi Amerika i Las Vegas i le valus fulo o partisa. Lonto fine matua lea. Le lona lua. Matua whaafili. Pito ele o partisa. Matoi e lua fes fulu iwa. Sa whaalongo atu o whai e partisa. E aone e toi alu i Samoa. Alela tamu whai amai sa alai matamaiti. Ia sa tangi ia. La salo matutulu ele i fia nofo i Amerika. Na vinga e toi fia fo i a salai. Ia lo Vaitele i a salai ma le whanau. Ia lela na le tu ia na le tawana o tele i le toina. Ia ana toi fo i maia. Al mato mawhitanga i Amerika. E vinga e whangala o telefoni se vili mai i a salai. Vili mai so uma. Ia sa whapena na whatanoa mai se o tamai. Uwai ia i taimina i Amerika. Le swinga. O uloa awa. A matanga se ngase. Ia o mai i taimi o mai nei i Samoa. E whai am mato mai mato o tufoi a sia Setui e ala fua. Mato atu foi nei mato e la tamai nei masina lentia. Mato atu mato a sia.
O lo ta o ta ai lunga moenga. O a wha solo aina vai aron tino. Ia o whai a ansi malingi. Ia ma te asia se toa lesion to fine na. Ia o nei tu la. O te whaftai e le tua. O na o sita maa. O si tasi leo mea alofa ne a inga. O na lo to maua lalo. Malo na anga malu. Whaalo alo. O te leiloa lava pe ei se taimi sa i tai nei. Na whiunga nei a se tiu. I se mea o le mātou mawhitanga. Ia e pēo na whiwhaelo atu. O la salo. O le sai pipi. O le lano i sawai. Ia whapea fōi. E taimi no fai i whasitotai. Mila ainga leo o le uso onge. Si moa. Ia iwa taimi e telo lona taimi no fai tufu i opa. Ia o la salo fōi o le solo solo. Ia, pei pauna ona i mea fia whaelo atu malu malpa ia. Ia manuia tele le nei aso. Manuia fōi to sauninga. Oe tama. Na se tiu. Falesui Aperaamo na salo. Alo fatele atu lo tama pea e. Taunu ulo no whakatuma. Ai me se fo ilo tonga ne a iona tana. Iona whanunga tā e taimi e o toi foi. Upu e a iona pea whapea tele foi. Ma ufautuanga. Whaftai mo mele uma. Matato mawhitanga. Whaftai sa lai ilo tausi a me se whanau. Whaftai tele whanau fia tupu. Whaftai. Ai mai se ako me Australia, se tiu ia kopo, ia whamanuia le atua ia te oe tama, ia manuia tato sauninga whaftai. Te whaatele se pati Vaitele atua o no moni mau. Kai leo langa o Setui Aperaamo. Ia, le ai. Salo leo atua e pe tōrun mau na soole mal pesel tatou al whanau. Ia, soole mal tatou whelau. Ia pea le swafa o le ali. Ma ia moli mauina pea. O ia lava o le atua soifua e whaavavau. O le nei aso ma le whaamoemoe. O tau amatanga o tue sauninga o le tamanei. Ia. O le anganga lava o le fia ma le whaafitai. O na ua mawhai o na moli o mailo tau soifua. A so matou ola. Ua mawhai ai o na tatou mole mawina le amatanga o na sauninga. Ua whaafofonga fo le pa ia o tatou e kalesia ma le mamalu o mawhai o na poto mai e mole mawina nei whamoe. I fuafuanga ma whaasitaunga. Ai le titi ai le anganga whaafitai le sunga tai o le sauninga. Ai mai se, o le au whai ngā luenga ngā lurui le atua, i te tonu le nei fo i malu. Ai mai se, o le maave ese. Ia o lo ingoa, wa o se tiu mala salaula. O salaula, o lona tua whawhine tu lor pa ia al maota, o me sepa. Lea e te punga mai ai ia se tiu Falesui Aperaamo la salo Togipau. Ia ua moli mawina le soifua o le tama tu lou ona pa ia ma ona sa. Pau ale tala, taua ina ia vi ia le atua i lona soifua ngalue.
Ma ia fai ma se a wale o tui whaafonga mai o ia. A se a ngālea mo i tātou o e o lo so i fua pea. Ia tātou mauti noa, o le fina ngalo lava o le atua. O le loto maulalo e maua ai manu ia uma. Mātou whaalongolongo mai malmanino i le mole mau a le afafine o Falesui Aperaamo. E le titi le anganga whaafitai pa ia le ainga. O na ua tō le matua pala pala i le au auna nei. Tali tonu e iai foi ni ona se, e iai ni ona vai inga, peita ai, na o le atua, na te sila fia na mea uma. Ala o vai ai ma la o mai tau i le polkalame. As tangata ina a tulou, ina a fai whanau. O ka se to atele, o ana whanau. O le winga la leo le tangata, e le whaalongolongo ti ngā. O se tangata e monilo na lofa. Ia tulou a Sara, ia le anga e. O e lea ua e tausi, malua wha vai. I whaafitai a mo lau tausinga. A le moli mau, ma le tala, ma le upu, e le titi le angang whaafitai pa ia lo tau a inga sa Falesui. Ona lo tau wanga le lei, wa le aso. Ua tatala fo e le whiangainga. Le whai poiponga ona o le malanga al maliu, ma le oti pei tai. Ua mato moli mawina. Ona winga ia. Ua o tō ngoli mawina, ua mawhai e ana whaatino ina nei whaamoe moe. Li ia la le atua i lau tō pule tō, e whaamanuia fo i le atua i lau tō a inga. Ma le mamalu, ai maise le sursunga ia whawhiangainga ma le whatua. Ia, li liwane leo le talai, ia sala man whanau. Sala, amu ia oe. Amu ia oe. Ua whae wina lau tausil te mamale a inga. Tali tonu, a whai lava o le moli maulea mo Setui Falesui a la Aperaamo Togipau. O te tali tonu, e inu e tō whanau manuia mai a se ia. Pau lea, ia lofangia le atualan whainga malanga. Ia tafi mala le sunga i whawhiangainga. Ma malo le nei e ka le sia, mautofi. O e ua mawhai, o na maliu mai, matala mai, a au whaavano aina o tō taimi. A wale, a matanga o sauninga o tamaa nei. Lo fangia le atua ia maua sona, lo fuanga mau le langi. Tal tono tatou pisa i lalo nei, wa levan whelo ai o ia malona ali. Ai o te tala noa, ia lo fangia le atua, fuafuanga mwhaatitaunga, o na toe sauninga le aso tae au. Ia moli o ia le soifua o ana au auna, ma o lanto o whaletua, ai maisi o le paia, ma le mamalu o Samoa, o mawhai o na poto mai le nei tu lafia, ina ia whae wina o na sauninga, i le alofa, ma le anga le leo le atua, ia manuia le nei a fiafi, whaaftai. So pati via ile tua. Amene. Ya, ile tua ne fiafi. No fa e pe musumusuina o le nganga e sau. Faise moli mau.
Anga lo ngoa o tofa malai ulu sua. La fef se lau valu lima, valu ono na umatai e sua fatofa. A fef se lau fitu lima na utofa i sai pipi. O aula, o tele ainga ia Aperaamo. Po le sunga ia Falesui. Ai o au o le sai pipi. Tēnā whanofo alamu o tō mana tua. Tele foi taimi mātou te whetau iei ma tangata o tātou nuu. O lea lawa tu o le malo le sunga ia Falesui. Ai tasi le nei tangata sa tele o taimi ma te mafutai. Ia ma mātaratara noa i si o tātou nuu. O se tangata tau tua i le tua. Tasi foi le tangata sa tele tau whamalosi mai a tiao. E isi taimi tau Solomoni ai leo langa whamalosi mai a Falesui. Amene. Ia whawhitai lai le tua, wa amia e le tua le hola le soifua le hola, o le auauna. Ia u te iloa tasi le tangata o lae, aleluia le langi. Amene. Iwi ia le tua, le ala lo tula i mai. Ia o tele foi teimi, tele a tangata e fsisi, a whemeti tofa mai, tofa sai pipi. Ia I foi teimi fsile sunga le whaile utusi o tātou e kāresia po fete sau mai sai pipi. Amene. Ia amene mai sau pati e via ile atua e tu malo sunga le toina. Hallelujah. Me le whaftai e ile atua nei e fiafi. O se afiafi mātango fie. O se afiafi manu malo. O se afiafi tātou te vi I aile atua o na olana au auna. O le tangata le nei o te le iloa tau se tangata whaifa toanga. Tele o taimi na te sosoani a te au I au ngā luenga. Le ala foi nā ele ngalo ele nei tangata, nei au nā le atua. Pau a te talo I whamanu ia le atua. Le foi wa te usu Aperaamo, usu ia sālai. Amen. Ia o le ngawhala le mwhaiuna mawai. Le au alu Aperaamo a le nofu sālai. Ia le atua nei fiafi. O le tātou mawhitanga le nei fiafi. Ia maua lunga se vi inga o le atua. Whamanuia le atua ia te oi nefi. Ono Iesu. Amen. Ia, whatalofa le sunga le teitai o sauninga, marau o waa nei vaenga o le fiafi, ma se fwoi pa ia o lasi o le tātou maftanga ma le family service o le sunga to ina ia Aperaamo, po la salo, Falesui, o fia lua tiuli tito, ia e sau mo le afio anga o saipipi. Lau le leo a moa, le nu ule masani na manu malo la tau waa alo fonga le teimio le tuto tasi mse singa fua. Nu foi le sa masani na sempini mo au kiti fonga le lau leo a moa. Ia, se I faisina tamaitala ia sunga le to ine Aperaamo. Ia ole ngole sa matou masani ia so la wa o Aperaamo fatu a fai ina o sau Aperaamo ia pia. Ale ngola salo. E ngole na matou la iti ane. Ia o fai ngoa ia le sunga nei. Nau tō whafonga la salo tangata e lela amata tu inala o mau. O tangata e loto maulalo, le tau tala, le ngau ia. Ai awane I wha ase se inai o I whonga le waitero tangata awa ia la salo pia skanka whakau waa whangali. Al tangata. O anko so le sunga ya o sasa. Tangata tino te tele. Maururunga. E loa po o ainisi tangata e masani na po e inisi o alala mai I te masani ia
E le tangata nei no ia mui pe o le tangata na tau ua ia pe nei o i lau li i masaui. Ta sila na tangata o maurulunga tangata tino le lei. Ia malesi la o no uso i ngo ia fiata. Ia ava ai tamana ia la salo pe va ai me fa pe dal. Ai ye le po na o na tu ile si ile. Wala tu le se me ai. Taimi na le no fo ia le sunga ia la salo ma le faltu ia longo fai langi fo longa. La tu le ile waita. Tongi fa fo mo li pensini. Ia ulo marsa pelu a ngai lo itua le fale le o longo ma la salo. Wa ngai lo le e fa tu la me fa tu wai. Mo tangata fai loto a. Ia wa le mo fa mtala la salo tangata fusu. Pa wala tangata na fa i nai monti pifin fo ngale ile mai le o i sapali. Ne ile tala salo tala. E fa ia sile le tele o limo tangata. Ala ole fa mtala ina le tuna le fusu. Ala fa mtai. Il taimina la tu tangata le wa ka kingo esi. Ole moli mawan matututu mai ai ole awal tele matutilo mal taimina. Ele i sa tauna momoi. Ai ngal watu le masapel. Se ivane le manu le fief. Ai na fa tali mai ai ela sal. Ole ungo le namea. Ola na sapel wana na toiti ngai na matili fa to petope le falma. O inaite lo ia tangata fele loto ele ngau ia as tangata tele e loto toa. Ole tau amata ina le Bible study a Max Rasmussen i sei pips. Ola salo malong. Ola uole sa fa matua nga iai matou. So atu sunga o sa mai pia ma sunga so sayete tau amata le Bible study. Pe la o au la pe elona fa le nga ia tu le tonu o le study le. Ia a o final Emmanuel o le matou fali. Ia tumu le Emmanuel o a usau i le merenga ko fa e tangata to ono ia la salo malong. A mata ila ia leo le Bible study. Ale lau tala noa. Le leva na fai o tau tua tangata nei. Ia matou au matou lait. Mauti a aia ina, mauti inutia ina. Avele a onga le pito iuta le lanto fanua le iuta o fau o le fale o le a onga. Ma fau e ma la fale. O le fale leo la salo. Ma le faltoi a longo. Mauti a aia. E ta fafau ma o i ta longa. Mauti fa ai uma ia la salo malongo. Ma tau te aia. Ila le aso na whaile matu ngā luenga iuta le Bible study. Whaalongo atoa ma nei o le manongi o le whalai eleng. O le kukalanga. Ia umalonga luenga leo lau matu watu fi a ai wa wafaisi ma mafo le si maanga o le matu whale. Lau mai leo lal mea ai. O le mo le whaalif ta mu ma ngai o le pi niu o le whaalif. Ia o le ua ta salu atu. Faska mua na ta ia. O whaalongo o le makua i feu. Al ta mu lea. E lope ke leo foi pe malam mai la ta mo tofa e winga faila ma umanga e kile. E le meta o ta mu fanga. O le ta mu fanga. O ta mu lea. Ele aia. O le ta mu lea kusa na o ta ngata e sampingi langa fisi. Ngake fisi le ta mu lea masau pe afa pe ese ka ku nga fiska mu le lei para ole ta mu le so stanga ta fisi le lei ya ele mafai nga el ta mu le feu al ta mu la le sa tu ta fo le fale nga ka mai la salo le aso le fisi ole ta mu la nga le o mato atu nei ma ko umala le lenga le ale le im sing nga kasia le akvala ale feu fu le ka mu le e makua akia ya pa ole le mea ia nga tilo mo ta tia wa ole ma faina ai kwa feu wal tamu ia nga ale piki mai lungo le falai e lengi le ma ai fu ole le lau te fa matala ola salo na fai le falif ke va ai ku le ai tau mafa kamalo la kwa yalwa pe le feu le ya ka mu le i ai fa kwa ngalu le ole ile sing makua i yu ai fonga le ia mutu pa kusa le mo te tala noa ol tangata e fa pe na winga wa te lo te lo ta to le malam tele a wo faisi umina matu mafuta marsunga ya farsui mai ia lo lai titi se ia o no ese me sava
na matou mafuta ma le sunga ia Falesui i savai. O tangata i malisi, tangata le pela na su le uso fo i sa matou. O le to o lua na le fui lua lo. O tangata e whaopopo i maletala funga le kuluku. O le mea o le kuluku o tamba na o ngā whaikala ko o lua lea. E ke whaalonga i peia e mo. Ai makua pepelo, ai makua le aia ma se mesa. Ai ole ko ngā soifua ngā mato i ngā tangata e iai le sunga ia Falesui. Mai lana tau singa ma taimi nā mana mena whaitali mā lord o telo mā loyang i atu ia pia ma mātou savai. E o mai na Saule Worship Center. Na ova ai ele isuia le mea nā ia Aperaamo. Pe wāti le ina si lungo le levo le au unanga al tau ina nei. Ina ua sau tonu o le Worship Center. Le na i uane. Na ia taita ia se tasi o maftanga. Le utau o veina ne sunga ya Mikaele te mnei. O na ele whai longa na. O le momole tangata au auna ma tangata ofo ina lona soifua. Ile atua. Ele mwhai on whaangalo ina ia le soifua au auna o le sunga ya Aperaamo. O Sarah ma Aperaamo. Mai ta ile o kuile ina le nofo mai tua ile mātam teine le. Sa au mai taimina pea whata alua tau sanga. Na mai le tau si pa ai e la saloma malfaltu ya sal. Taimina ina ua tau su e se PPC tal na taim. Ia ele ngalo le lofa foi whatina mateoa mate whainga luenga ai tia ia iari ala ua kuile ina whata apiki le taimi o le tu ua o le aonga. Whaftai sara? Tai fu le sunga le to ina ia Aperaamo. O le vaenga muri o lo muri mau o le soifua na matunga lue i sala fai. Na ova ai il tangata le i vai wai matua ese matua mamau ia Falesui ia matou. A o lau tilo i lana matawhai oi malana ngā ruena whai peia o le tamaititi. E no nofo matangata e pisi ai tua wafi o le la fale le whai ei mea E matua i tua Aperaamo lona tangata matua. Ai sau e lengi le ki ta pena ia pole ase mea ai e mawhai ona maua nā taimi e mawhai ona laulauina mo i mātou pe a mātou atu. Ia o winga le lei nei maanga le lei nei e le mawhai ona whaangaloina. Le ua o na wala au le tua. Ia o te whapea atu o se au nao ngā i le ngā ruenga. Aia fo ilo na songo ngā fo i malo na tau mwhai. I le fola ina o le fionga le atua. O te mantua se tasio o ana la unga i a ua Saule Worship Center. Na whapea ai. Po le ale tu inga sau te sau wai. Pe te sau o nā, pe te o le atu inga sau, pau wale mea o lo sau. O le tangata wona ina nau ina ia whaolina, ona o lea ua i loe ia le soifua fo ina ola mai ia maleanga le leio le atua ia teia, ia lausunga o sasa, moli fo le whaftai le sunga ia o sasa, man whatua ia Marie, mai pe o la ua le sa whaamatua ia i mātou malava, na o mai le a onga nā taimi, ia i le taita inga o mātou fo i soifua whaale nganga, ia tau papalu mai nā taimi le tau mwhai moleli, ia lewa o mal taimi nei ua mātou au ngā umar whi au mal ngā luenga le atua whaaftai, au sunga whaafenga inga mal whatua Marie, ia whaaftai fo i Sarah. Ia male whanau fo i le tau singa o le awhine mal nā taimi, ia ngata fo i lea se utua whine ia Silia, ia wai pe o Silia o le ma te tupulanga le lei, ia pe o ma ua lea sa whai matala vou nā taimi o le mātou savalinga. Ia o lea o loo manuia lava ia misia foi le sunga ia Sileli ia ufa i langi le fōlaunga ia ai tau na wha manuia tele le atua avis patpate vi ia le li nei fiaf ia o se mo le maupupu na tu natu ia wa foi whenga i ma le au na le atua Te sauninga ma se foi sunga i whawhenga ma lautu sa se tonu. Ia pa i o leo fia ia inga ma.
Wo ia mese foi le kale. Si awe spati le atua. O mon foi atu o tumapu le sa molo tu silfia. O alo va vusuanga mo nu le o saipipi. Ia o vele le ia matai ato le fo. Mai foi nu le o saipipi. O si o la ulila ia sa mo mu atu. Ia ia foi nei mo meka o afakas o afa saipipi. A maua maleria ia meta o saipipi a uriuri. Ia va ftaile atua. Ia wa o man foi atu e utumapua matala. Wa o ngale asolo nei o Aperaamo o fia o maua mai o va peu leva na ai va ftai o maua le avanoa moli mauina ila so fia o se tatu uso o amu ia te tele ia o vai ngalo na lua le mamoli mau o mana foi atu vai nga o mor soifua wa o poia matala ia o tuma au tala foi na mato maftanga wa mato light ia ma o male lile ma como sili ia ma kupu maola fa kasi maya ile nule mato mata mafuta fa tasi foi male usonei a fai un mamol mau fa pea o amuia te tele i le fionga le atua tu sa male asole nei o mua amuia fa noa wa fa mafana ina i lato tel tonu le o pai mai fa mafana le atua e tato uma e mesi su tato ai o sasa ma po yo su tato ai ai velo spati fa mafana ia male pai mai o le anganga o le atua amuia lona lua muia Aperaamo mua mai lona ali o lo fa peo na fai amen amuia o fa longo na matueva mo sasa e tala mai fata o fa longo ale tala ile malanga siliali amuia la ua amuia siliali amuia Aperaamo maua mai la manuia malanga amen mala amuia lo no tolu fai o le molima le tua tu se fali amuia e woti fa uma mai o e woti oi ai você se nei maftanga mania via mas se foi online ia lá tu uma fa longo mai a fa peke oki e ke le o ileri ele amuia lo woki a fa mtala le upu amuia o le fa manuianga po le manuia ile ngana Samoa manuia le tangata oti o ileri e mai soonga wa malolo mai ala tu ngaluenga fita ai fai mai ala tu ngaluenga e muli mai amen au ngala le maliu o se tatu so ya Aperaamo mo tangata ile saua ileri amen mani fola falongo mo ya to falono wing o to fale tangata le au nga ile maliu Aperaamo amen ila fiafine matato uma amen afa pefu o to tau fa vai pe ko kausol muli le kiki afonga mai le mele te to mana tu mai manga fanga fai o le aso ki oki ai amen nge ke o kupule mele ya o fale tonu tau amen o tato momonga fatasila ya tato fioti o lo tato tu mau peleli ya vai le lesi amen ya o ngale maliu o la sal ya tato fioti o la tato tileri manole o Paulo o ti pe ola tato o tangata o leli ola moleli o ti moleli pararam pa para a tu pese fantasia Bye.
pese foi o monga o monga samolia italo sana sano lofo fața silene iolana aolene uavala auina oe eye o mano tau leo leo mano usue foi a sua letani mana tua aina lo facali tua balawina eio ele tumui lelani ola belina Sultan Usue foi a sua letani e mana tua aina lo facali tua balawina eio ele tupui lelani ola uperina oela upeletasi ola uperina oela upeletasi. So for you soon. See you in heaven, my brother. Tai sungai. Ngai ngā sasama le whenga luenga i lewa noa. Ia e whamalu atu pēr whai wa sopol manu wale o ngā tia a wala mfuali. Ia ai ele mea na tu te alua nei le fiafi. Ia o usaula vai whaise moli mau. Ia ele uso i Aperaamo. O so alo le tautala ia taimalelangi mo lele tui le tufunga nga wa ula te sau mai le tuotane ia wa moa le awali ia na umatu ma Aperaamo ia e wawela mo li mau me o te fia tautala ia taimina mafuta i ma Aperaamo o Mafuta ma Aperaamo ia le taimina ngā lulua i le kālesia o le luafe ma le fitu le atoanga o le sfutausanga o le kālesia worship center ia na ngalo i loa ia le kālesia ia e whai o mātou tofi to ina tautanga le na mātou to ina whātasi i ma le sunga i Aperaamo o le mafuangala na o fia sau Vai se moli mau e ana faila o matou tofi. Ia i tai mea tonu wala watu aile no whanga tutu tonu le kālesia. A o le whale ie, minao lunga le palpala ma le whale ie, ia o inasa au e o matou tofi to ina. Ia masunga ia Aperaamo. Ia o ina, ia na mata meil mafutanga ma Aperaamo. Telo me whalonglongo ai. Ia sa le ia, na o loa i fōi. Ia e ta alo ia Aperaamo ia, ile ta alonga le whai pelenga. Ia te la uma mātou whono. Ia whamtala ia Aperaamo ia tea. Ia mātaltana noa. Ia isi as o lau fia. Ia wai matua ma Aperaamo ia tea. Ia Aperaamo le ua, 75,000.
ia wa ule la lima ia o lim su fa tau sanga ia wa ia talo e lu su tau a matal no ala mat malo ia fam tala mai fo ia lona soifua ia mai se ala ia le talonga fai pelenga a matal no ala mal tangata ia mai va ai li so aloi la foi tai mil talonga ia e va ai o a fa pe ia tau au ia fa tai dai mai lana fusu ia lo lo fa ia tu lo te lo ali pela tu ale le ia o lima fe mai fa fe nai lo fe nanga le lei foi o ia au ali inga fusu inga le e ko mai anga black and white ngai sa pali o kau songa ia au ali ia malo ipo e mai ia e matua na wali ina ia vermia matua sa wa o ala wali ia ile tono le mat o le ngaluenga ia e luani upulela ufa matala ia Aperaamo ia ona umolole la muli mau e stangata fa maoni ia tangata ndeo Aperaamo mato taimina ia faile ile o la fonga to ina me tai lu futa la le masina ia tu sa se la lu fu tau sang ia e oloina au mai le update fo ile ia teutup ia tamata pau wale tangata ele misi se masina la fonga ava pe tau sanga ato e mai se la lu fu ele tai misi ia tava ia tu se wali ina kofa ia tai tasi ia no tai loi fo ne me la o lai tangata e o se tangata fa maoni tele e o ingaluenga le kalesia e a fai wo le va ai Aperaamo rona winga wo le alu ngaluenga ai so se ngaluenga le kalesia e ai Aperaamo fai le o mato o tangata fo ia e anga mali a fai le mato e taimilana mo tele to ina la mo te tia kon a fai le mato training le sia fiaf i tai ole ia mele sa ia tato le official worship center ole mele foskin ia o tele o le manto le po senga po mo ala na fai ale ia le mtau ia sa fesilia i loa ia fai mtau pula fiafina ole ale wing ole e se sinate lo le wing ole upu le atali ia wa masa to fa longo ia atali ia ola atali ia wa tal no ol o te fa longo ia mo vai tu spa ia pa fai tau ia ta tele mala tele ho ia o tangata na le Aperaamo na fa mata la le wingole ole upu le ole ola atali si ai ma se si no si ia si le lunga limo o Aperaamo ia fai mai lole e fai tau ia se fa mata la le wingole fai mai lo ma Aperaamo o to va ai mo le meole pea ia le pea vo le va ai le pea ai tunu le afi va ai la ia fo ringo le pea me atonu ana ole atali e ata toeli ia vamos ia Mian mala amu ia o la tali ia tato tau isaso tai lang sunga sa mula bandoa tai ai ngandua tai sara ia le tua
God is good. God is good. All the time. Yeah, Vaitele tua. Peona sauna tu le whawhenga inga. O le awhiawhine le awhiawhifia. Amen. Ia olo ngoa Sarah o sasa tausili. O matua o sasa ia Marie Augusto. Ia ole auna lo mo mau ne awhiawhi. Ole mama whtanga mal tamaya Falesui. O au sa whaima tamawhaia to ina malo matua Falesui malongo. Mai lava le valo o masina. Sa vavaia ia o e avea malatama. Ia, olo o langa toa mai i le valo o masina. Sa vaaia i le alofa tamale e tea. Moli mauina o mai tātou e mese moli mau o tua o umatu. Olo na lotu alofa, mana whai whanau. O Falesui o se tamai e se male whinau. Ai me se tau mo whai. Sa la tau sia teau i sa vai. Ia, mo teo i sa vai toi o mai a pia ono o awa onga. Ile teimi o lai titi. Teimi a sa mo te sa vai. E teimi sa le se tupe tanga toi na malum tua. E o te mon mau i o tō lumane a whiawhi. Ile i se aso o tau sau nofo i whailunga o te le ai te lo. Sa mo whaila mo Falesui e whawha o le matou whale o loa le i sai pipi. E mawas matou mea ai le aso. O ia te ilo ai, lona loto lofa. Ia. Sa ele teimi o lo wolanga. Ona ua, umi lava le matou mawhtanga matoi na malo matua. Sa whapea lava lo mawhauwhau. O la ua o matua moni. Ia Falesui malonga tai au. Ona aso uma au tupu ai. O la ua lava te vaai ai. Tau sia tea. Sa manofo mai toina i le siaso. Whai mai a tea. Sala. Oe mana tua. O ia ele whaian maa tala le matoina. I lau loto. O la ua o matua moe. A ele Yeso mawhawhau. O nei o matua ia o sasa Marie. I lau ia lava mawhawhau o lai titi. Mama lava lo mawhawhau whapea o ele au toina lea sa nofo i lalo ma whamatala mai e tea. O sasa Mama Rio matua. E iau nei ho tuangani ma show usu. O le winga o matua mai o mawhawhau tua i talaya toina. O iau te lo ailo na loto mama malo na loto lofa i a tea. E lei whapea o umilo na tausia tea o au lai titi. Na whapea leo whangalongalo ia o sasa Marie. Ai o le loto toina lea. E mama e lofa. Ia nau tau whalongolongo i mon mau atua nai. O lona loto au na. Te ngatai a tea. E mese whaina i o tuangani. Malo uso. Whanawa ne o mātua. Tutusa o ma whaingo i mātou. Ai le ngatai ngā tau singa e. Na o ese mai ma Falesui o na wawalawina e le atua nei o mātua mo tenga lue tutuila. Ele ingatai ngā le tausia toi ina. Sa whai pela tausinga se ia o mai. Ina wa mai o ia. Wa le mawhai la vauna tūlunga e whai sana. E whai mai le umo se tulou. E tausi mai la vai mātou pēr mātou mai i sa mo i whonu.
Olo mau I nea fiaf. Olo lota whaftaile atua. O te whaftaile atua o no tamaya Falesui. Tele mea sa ia o ina ia tea o tuputupu mai. Tele foi mea upole atua sa ia a o ina o whelo whai tau tu sipa ia. Pe o mea ia ele ngalo ia tea. Ele mama whatanga mai tamasia. Ai, whawina lo mol mau. O te whaftaile atua ono Falesui. Vi ia lea li ono ni tama. E au awina I whoilo tai tangata. Au auna, tona ola au auna I lea lii. E me se whoilo na ola au auna I tono a inga. Ia, tai tono ele aso ta toi whelai. Falesui. He mau nuia lau malanga. Whaftai. Ia, te mine walau atu ile. Matou au whai pese ele matou pese pose matou. Ai te mawhai male. Usum tuangane usum o tama. Sumailunga nei. Fai
ole file mu ma fionga le tua ao ai matai tai le ani ole lei fa mauti no ina olo tofi ole tua se le aso tai mi elangona vai vai maletinga telefa vai vai lelova nau ia manuia whawhetai la tua is a mau asili sa engalo e puna wai e whai no mawhanga whatoto tau sia oe ia maloloina whawhia fia oe whawhetai la tua is a mau asili sa engalo e puna wai e whai no mawhawhanga sa matotau sia oe ia maloloina whawhia fia oe sa matotau sia oe ia maloloina whawhia fia oe le simako pese ia le pese le fia simaka mai usu pe a failanga luku le kai au uli pole po ia le ala makam fai e usu inat sei e patasi mai
Jesus' name. Ja, so even spatje wiele to nie fiaf. Aftai mau mo soi fua a wauna tau tua. Pen to fa fonga nie fiaf mo mau matsango fie. Mo mau foi sunga fa firenga fia lua ma sunga abele ya. Te fango foi langona sumalio maftanga yaso. Wa matai ro ranga fa lenga ya. Fo yalvi inga le tua. E uma fa fonga ya sa galuele. Maya Falesui ainga ma se foi le kalesia e o le atua lava sa faia nei me uma mo lona vi inga a nei tu lao te tonu le utatu o le upo le atua te vala watu whaaloalo i a tatu tulai mai watu foi tatu o foi pese tatu vi inga ia ona atu le sunga whawhenga ia Setui Aperaamo ia le atu wao ina le upo le atua whai wale tatu mawhitanga sauninga fale ainga sungai Aperaamo. Tua nei fiaf vi ielo swafa be umo matu falonglongo I mau me na nga lue ai la wauna pen fatino e nei fiaf I machavi ia oilo matu tua vi ia oilo matu li faolo Yesu Kristo e mase nga pa ia la matu saune falonglongo la up e la fa unga lungo la wauna tom tawina tu vaila up nei fiaf fagaino matu nga fa mafan faringa aina e mas fortina ya sarai mai macho uma e ala ilo upu for fleina for elvi inga ya te oelo macho tua o Yesua vala awa tuai amen and amen lala mai lala faaftai atu sungai faafengai God is good. Ele leile tua. Kilo nei tu la fiafia le inga lava lo tato tua fasisia I be uma. Ina ufai ona tato mawale ne yaso. Langa mele lei o se maftanga o le ainga. E vava lata maftanga mo lo tato tua.
E vea i o le oti o se mesua malia e le o se whanau noa. Ameni a. Wawa tātou i loa. E le ngata le tūnga mau le tātou savalinga. Ao tala atu le tūnga mau. Tātou toe whailoa i ai. Moro tātou uso. Wa tō whānei. Whātali le asu e whio mai ei lo tātou mtai. Bele lo leo whai mafonga. Ai ngalua. E whawhela i atu ai ma mori atu le nganga whawhtei tele lava. Sunga le whawhengainga, le kālesia. Lo whapena o na sa whawhaile leina ai. Soifua whale nganga le sunga le toina. Ia Setui Falesui Aperaamo Togipau. Ia e meise fo ila nau auna ia pas o sasa. Ia mo le fultua ia Mari. I le mātango fia foi o le ulufale me foi todo le lauto morta tapuai. Langona ile ma fanfana. Tātou te si ai le tualo na lava vi inga e whawau lava. Leo umana whawheli atu di malu tātou ka le sia ma tātou whapotonga. Nei tuaso whamalu luatu. Ona o mantu e whaongaia me o musindia e whangaia mantu launga. Sa whapea i o lunga i a leo tau i lalo i lo inga mana o lo uso te launga i tafutaforo na pusa. Amen a. Ia o la o swalvali atu i lalo. Ia e whaiai le whiau ni saba. Ia fiaf. Whai mai rau tū o le whiau. O le pepelo a Satan. Satan's lies. Ua oti le larolangi. O no le pepelo a Satan. A pēr mai se amen. O aina whai mai o Satan e pepelo. O le whai launga le tu atu. Po se perfetta, po se apostolo, oi na fai mai, e pepelo Satani, ale pepelo Satani. Amene church lia fiafi. Sit back so you could. Back for once. Before we go. Okay. Rola was shell medicine. For my from Talanga a Yesu. O Satani. O le tamai o le pepelo. Amen. A tautala ia. E tautala ia i le pepelo. O le ale pepelo, whai mai, e leo ia te ia le upumoni. Ma o ia foi, ua whai o ia matupuanga o le pi la o pepelo. O le ale pepelo a Satani. Aria. Ina ua uma o na whaia, e le tua, le larolangi, tu waisa ia atama eba. O le larolangi e for life. E forever. E le ai se oti. O le larolangi e o la pea, lava pea, lava pea, lava pea, lava pea. Peitai. Tu se whalinga no mtau pue. E sumalua. Sa tauina ai le tau ai le langi. O le tau ale na tauina. E Satani. Ma Mikaeli le ngoa tau a Yesu pa mosu teimi whai tau dai. Me tauina le tau ana. O na la foina le o Satani
mai le langi, ua le aiso na wanoa. Sau lo leo satani, sau le lau langi. Sau a satani alu saoa i leo ni whātua anga i e tena. Na tuu wai e le atua o tātou luai tangata a tamaewa. Whai maila le whasilia a satani, lea i tātou tua le whine. Ke reise na mtau pe dōru, pā moso whaitau iai. E moni ea, lua te ei, la au umo ala whātoanga. Whafonga whenga whasilia a satani. E moni ea lua te lea ai i la au umo ala whātoanga. Whamarala tari ea, ai, le ai. O la au mai mate ai ai. Ai tasi ale la au. Alea. O fua la au whātoanga whetalai mai le tua. Mate ai ai, ai tasi le la au, aua mate ai ai, aua foi mate pai ai, ne i maoti. Whai mai loa le tala le ngata i le whawhine. Lungu lima upu. Pamaia. Lua te le oti lava. You shall not surely die. 5 words. Le pepelo na satani. Le ana pepelo e o tātou rai matua. Le pepelo fai pēa lava le nā le o mai ale fiafi nei. Le foi no whalongo ai. Amen, church. Amen, Ecclesia Cristo. Amen. Tolu a me tau o le pumoni tonu la fio ngā re tua. Ioane whāsu rolfa maia. O au nere o le ala o pumoni ma le ola. Ioane sulfitu. Ie whapa ieina ma tau la upumoni o la ua fionga o le upumoni lea. Salamo si lau suluiwa la whaipo si lau whasu malua. O lau a miotono le a miotono e whapavau lea. O le mea moni fo i lau tu la fono po le upumoni. Tolu a. Ai whai mai wham talanga a Yesu. O satani. O le ta mao le pipelo. Na te le te lia le upumoni. E te te le upumoni. O ana tala inga e pipelo. E against. E whareanga le upumoni. E nā te le te liaina Yesu le upumoni. Nā te le te liaina le tuspa ia le upumoni. Nā te le te liaina tu la fono se fulu le tua le upumoni. Amen. Whaitau i re skero mtapo e lusu lua. Aro no whai upe. Usmole ono whai mai. O lato whaitau langa. O lato whaleanga o me paia. O lato soli au tu la fono. O lato le ilona whawasea. O mea le lei ma mea mama. O mea ingasia. O a mea le lei mea ma. Whai mai le tua wa te el pua. Whai mai le satari. Ngā le lei o kei le pua. Le so. O tele tangata mai whatu na. O le tau mawhai pua. Amen. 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 Nista mau. Au awa si la fia le atua. O le aso lua te ai ai. E pupulai o lua mata. O na ai na. A vea ile o lua peo ni atua lo i loa le lei. Ma le hanga tu te lo le pepelo le satan. E si o i lunga. E mana e whai o e mātua whātua oi. Nana e whāse sele na whāse sea ia. A tama e wala mtanga a misal fine. Amen. O le sia mi o satan. E le ngata e whāse. A ona au wala ni whai o na whāpupula mai. Whāfori. Wā ia tu ewa. Sole. Pe ia e sa o sa kanki. Te wai le fua le lau e selmana ia. Amen. Tango tu lole fine tau mai. Ai. Langa fua lau fai satan. O le aso te lua ai ai. E pupula e o lua manta e pei o ni atua. Lua te iloa ai le lei ma le leanga. Nana ai a walau loa kam tau. Kuaku ia kamu dan. Nanga umanga ai. Na sa o satan na pula. Nan pupula mata next. Nanga pula le mata pero.
Amen. Ana pula mata fe maratala. Wa ia tu laua, ua. Wale lava lava. Amen. Ona pupula ile o la ua mata. Ua la ua iloa, ua le lava lava, ila ua, then the eyes of both them were opened. And they knew that they were naked. Kaukia, le pelo satani. Yes. Sao satani le yoti. Ngoti ia tamu e wale aswana. Le hai. Ele yoti. Ele yoti il tino. A uoti la le ola fale nganga. Amen. Uoti. Uoti li soifua fale nganga. Ua le hai. Na le hai. To te loa satani. E sau e mai spinati. E a fifi mai e te oe. A eseli me te le lai fua mai tua. E wha pe nā au wala te apololo whaia pea. A le pepelo numera tase satani ponei. Le ala tata ili ai. O whea iai tangata pe aoti. Le si tā mau whamone. La tā o sa o ale mau. Wha mai le fisili. O whea e alu iai le tangata pe aoti. Tele tangata wha mai aoti. Lale o pese le lang, pe ale no whalunga le fiafinei. Wo waai I maliu, whaafia na waai maliu. E watu e whea songi. A latu ta watu alo whaanga ya dad, ma mam, ta watu lele leia matou. A lo whaati I tio brada. Ta watu alo whasi o watali. Tua watu alo whai au uncle. Manui alo malanga. Is it true? E sao? O isi fai mai aoti. O la ua. O isi fai mai aoti. Ua halu I pule kahakolio. O isi fai mai aoti. Ua halu I feri. Le nganga po. No whanga o nganga. Alasi talayo. Whamaru te loa sele. Bele amai. Al tangata e oti o ia. Iopulea. Si tatu ai blase tala tuspaia. O le tangata e oti o ia matatia. O foi mana wale tangata. O nei whelea o ia. O lea ua oti nei. Se uso ia se tiu. Falesui la salo. Wata oto. Whai mai op. Wata oto o ia. Ua tōla na manawa. Whai mai le fasili. O nei whea lea o ia. O whea la laua iai. Walu langi pule kakorio. I wheri po whea. Next. E ta oto foi le tangata. Ae le toe tūlai. Eba mai sa amen. Ele toe tu lai se ia mawai le langi, lātou te le ala, ele whangua fo I lātou, I lo lātou moe. That means, e ka le sia whana whatatalia le tua, o le uso nei, ua ta oto. O tau si sila mai lana pusa. Wana o pau maiwi reitu tono le pusa. A ua le se ola. Aisea, a oti tangata, whai mai, e fōi le nganga I whea, I le atua o le na fōi na mai hai. O le nganga na e whaitau iei, o le alai titi, a e whaitau whaperetania, a oti tangata, o le tau talalo na living soul, po le ana waola le atua. Se yameni. O le mana waola le atua wa esi. Le manawa le na manawa I le tua I ruponga isu, a vea ai se tiu matanga taola. Ina ua whaia atamu maeva, na whai le fuefu le papala, na uma leo na manawa le iai, o le manawa ola, a vea le matanga taola. Wa o le taimu muli muli, wa ave ese le tua le manawa ola, to e fōi le manawa I le tua le fōi da ba iai, e ta oto le tangata, whai mai le talanga, e le to e tulai. Se yo aso, e whangua I lato,
I lo lato moe. A pea mai samen. Kalesia o lono winga. Ele o alu. Isi mea. Ele o alu. Ele o alu puluka kolio. Ele o alu I feli. Ele o alu fali pui o nganga. O le mena ta o le pi la o pe pelo sata. E pelo ya ta tu o mai ai so. Amen. So ko le fia le upumoni le watu. Tolua upumoni, Yesu le upumoni, la fionga le tua por tu spaia fai tau le fionga le tua. O le upumoni. O na tu la fono se fulu, o le upumoni. Ma to e fo iatu le fuefu ile ele pi o na ia. Ma to e fo iatu le nganga ile atua o le na fo ina mai ai. A nganga le fe atua le ala titi. A ala po o tau tala le ngpaia. There, Afamele, Fapeltania. And the dust returns to the earth as it was, and the breath returns to God who gave it. Olo tau tala I le mana vaola. Fo I le tua. So from now, tasia o taia, o ni te whafalu fo isi o nisle. Lofa, anko e alo lofa tu isi o tamama, isi o prada. O I strong. O le mena whaase sea o pelo ia I tātou satan. E o mai a le sola pelo I tātou. Mai whai mai o lai ka whai whea. Mai mai while mu. A o maa le fia ngof. Wa whewhei. E ia nganga leanga. E iai. Amen. E ia nganga leanga. A le whai mai ia le upare. Polo tuse efes. A wā tātou au matangata tātou tauma. Mali pule ole pauliuli o nganga leanga o nganga leanga na au satani alu telo o le tangata silo fia satan o ngaka fefe yang me pelo si lunga limina tsafa me ia kwa fefe vale amen amen ya vai tele tangata fefe vale la mai ala uso ya fefe ya watima pek amatun avele Jalu, mantua foi noli a vele sa tu tanga tauti o ia le spia le pau. Fai mai la tala tanga o le matua I tua la launa. E o se po fa longu le o I tanga I sa tu ina. Aula. O te alo te piria tiu te ile falo o le komisina foi le sa ni sista. Fai en matu. Pe te ale tasi lua so wali men mat mina mai ai so wali mai te sau lalo fa mai so manto ni sol que le fefe le ele lo le ben no kwa I kua fa che ala nai tu tanga tole le lo amen amen le anga a e mama na le upole tu le se me to fefe ai ale mani no tala le tu e fo ia le mena fa ia le uso le Tai au tātou tui neifu. To e fo ia le. Alo na mana waola lau I le tua. Fatu ato e amai le mana waola. Ia te ia. Ia aso e fia mai lo na matai. Fa fen fa mauni. Hamantu fultala ia la salo. A watu fe au atua fa fine la salo. Sau a mai la salo. Ai le sau. A le ainga lea. O le sau ina salveta I Petania. Masalo po lo sau I fale la tai angai mai tele. Si lunga le altanga tawo o le aipaia. Ia. Masalo se vava pena. O le ai eleini la au o toafa. A tau nu mai e fai montu fa fine to lua. Mona inga. Fa tasi mo so o Yesu. Mo mai la la salo. Abatul ele sau. Malila alo. Alo na fao aso fa Yesu yonso. Tato wo se fa fangula tato wo la salo. Fa mai le tala ala uso. Ah? Yesu ya. Olo no winga lai moe la salo. Fa mai lo mo Yesu. Uoti la salo. Amen. Tala malama. Ina ua sau Yesu
Wa ai mai mareta wal wali at Yesu sa boe mai wa mai mareta Yesu e le li e se ana ine le oti lo ma tonga no la sal to leva na wa tu le fea. Fa mai tali Yesu. Ale tai fa tu mai e cha. E ui lava ina oti aya ola ia. Fa mai le tali e ola. Ai ola le asal ngatanga o e ta tonu mai ia cha. O le ilo e mareta, o le tangata le la tanga, o le tangata iei le ola, o le pule ia o le ola. Fe au atu lo fai mai, a vese le maa, ai oso mai maria fai Yesu, wa whapo, wa manongi. O te le i fai atu e o au nei, o le tue tu ma le ola. A vese le maa, nana a vese le maa fai mai lo luftere Yesu, la sa loe, da sa ui e fafo. E lei fa peane la sa lo sa ui lalo. Po la sa lo sa ui le bela te fa wala sa o tu ma. Tu ma. Sa unia. Amen. Ah. Ya leis. Pa mai leis bisini. E ma fai e a ese tangata uoti ona to e fai o se mea. Can a person who has died do anything? E ma fai. Ia tat, awa o e waola, ua lātou I loa, e oti lātou. A o e ua oti, lātou te le I loa se mea, ua lea I fo I se toe totongi a te I lātou, awa ua whaangalo ngaloina I lātou, a mai se ameni. O le upol tuspaia, whai maile whamtalanga a le poto Solomona, o e uola, le e uola, o e nai la mai na te ola. E te soifua ma uola, e te silafia ma oiloa, e iei le aso ta te whapeai. Amene. A o le tangata whapea, whai mai le tala al poto Solomona, nā te le to I loa se bea tas. Fesili. O ia a whela al tangata le e olo wha. Amene a. Nā te le to I loa. Le ngata na te le tui loa se metas, whai mai e le tui iei se tongi, e iei le aso, e wha ngalo ina I lātou. E sa o tala tusi. Amene, I me, I au tua asa e soifua mai ai. E alua ngalo. Amene, a. Lautani, sa e whawhautani, ai me alofa, e alua ngalo. Loua tali, loua fine. E ngata ele terminei lo tatu tangi. Tasi lo yato, lua yato, to e whaila wali al fini, le tani. Piko e whaitane ale fini. Ngalo atua, e le mawhaina se, le upomoni. Upomoni ale atua. A walon tatu penei, e mafua na masa salo. P.E. la o a satani. O le pepelo a satani. Amen, Ia lali si lafsili. Pai mai lea, aua, o lo lātou alofa foi, ma lo lātou wita, ma lo lātou mataua. O le mataua o lea, le makai kupe, mantua foi o le ua o le oloale a Samoa ia soia. A o leila se whamtalanga le o mele tupe. Tusi lo leo le mataua, o le matai tupe. Whai mai lea, o lo lātou alofa foi, o lo lātou wita, o lo lātou mataua, ua mawai. Ua le to e a ia lātou e whaavavau, I mea uma ua whaia, I lalo o le la. Ua uma le soifua, o le uso, ta ma, o le anko. Altusi, e le to e a ia e whaavavau, I bea rou a inga. Amen. E le iai so, e le to iai sana a ia, o na winga, a whai sa ma te tupe le rira, e le to mantua, a whai sanga talo tuita, po le ale to i ngā soifanga sa soifuai, whai mai ua uma e whaavavau. Amen. I le stafsili. E umalo tafsili mo whamaltalau. Is it true that a man who has died is now singing in heaven? E moni ea o le tangata noti, o la ua pese I le langi.
Amen. O le tele yo o fai fiau te whalo le upu. Ia o le tatou o ngā la vea ka vale umai. Ai la unga fifa ia ka ko uso la ua pese aleluia lunga a. O la ua filo a anti filo ia anko filo i lunta mamoluntina. Amen. Ave malefsino. E sao. Se si lunga lo ni mesa ala pese. Oi le ai la le la mam. Oi. O le fema la pese la. Amen. Ia le ai la vai tani. The dead do not praise Yahweh, nor any descending into silence. It is we will bless Yahweh from now until forever. Praise Yahweh. Ele vivi atu ya yoa he uaoti. Mai la to uma o ifo le me talingo lingoa. A i tato nei, tato te whamu atu ya yoa. E a fua mai nei lava. E o ele whavau. Fai mai lora namo. Vivi atu ya yoa. O lare teimi te vivi ya yoa. Teimi lea o yale mana wala. Amen. Teimi lea o ya te ole soifua ya tau leola. Le teimi lea sa yaili. Le uso nei le mea lofa. O le ola mai lona atua. Sa vivi ai. Sa pese ai. Sa launga ai. Sa morimahu ai. Sa fautua ai i alo mawhanau. Sa tu ai mo le upo le atua na su e sa ili ai. O le taimi nei ua taoto, to e oivi ma pau, ua le aise ola, e le to e vivi e whau. O e mau, a o maua le manoa, whai mai le whasa amu, vivi i nei. Fia lava. Ulu whale mai tonu, e amata pesipisenga o vivi inga o le atua, amen. Na whaala ina lau nganga, i le lotu assembly le feiva se lau fitus fulu male lua fitus mal tolu fitus mal fa a fefeau so fa so feni i faia matou a sauninga foi a la foi open air fui mutu ai foi le i le fiso leo o nasa pese aleluia i do loa na le batau por te fio mo Yesu. Peitai o malanga i tuila la fipsla fitsulono. Mo sa ili loto ai ma o mau ai i si feo ese. Ma o mau tino ai e sa o le tuspai a se me fai mai tangata. Amen. Langa o le tuspai o le upumoni. O le mori mau fa maoni. O Yesu o le upumoni. O ia e ona le tuspai a fai mai whapa ia ina i lato la upumoni. O laua fionga le upumoni lea. O tu la fono si fulo le tua, fai mai o la ua mio tono e whavau lea, o le mea moni fo ia tu la fono. La le mea lau tupu le so. Tele tangata fai mai o le atoe au ngātu. Mafua isa, e le o oe, e le o au. Mafua mai i le pi la o a satan. Fai tau le Iakopo mtau po e lua fai pasito. Fai mai o tu la fono e se furu ale tua. O tu la fono le sautonga. O le tu la fono fona e wha masino i nai. Lau so i fua ma la ora. A fai e wha masino i nai tangata. E li tangata lokali fam. A ana wha masino na ua. Ua soli tu la fono le malo. E wha pena le malo le langi. E iai tu la fono le tua. Na o mai e savali e le wha. E sa loto ai, a e whaia e sa loto, a e soli e te polova. O me leo Iakopo, e whaaba sino inai, i tātou uma, tu la whono a letua. Amen, a maua la lewa noa, vivi i nei i letua. Vivi i letua, a wā o me leo te, e te leto e vi. Next. A wā e le vivi i atu letu ngā mau i ate oe. For Sheol cannot praise you. Death cannot praise you. Those who go down to the pit cannot hope for your faithfulness. Fai mai e le vivi i atu le tunga mau i ate oe. A tātou tu inga lo tātou uso lo na tunga mau an tai au. Fai mai le tala tusi e le vivi i le tunga mau i ate ia. O i lato uma e oi ta lingoa e uma ina. Amen.
se le whamaoni, e se le whaingofia le upo le atua. Pe a tātou su e lan tuspa ia, tātou su e na whio. Next. O whea e toi ala i e o moe i tunga mau. O a whea e toi ala i e o moe i tunga mau. When will those who sleep arise from the grave? Answer. Aua tau te ofo le nei mea. Awa e o mai le aso e whaalongo i lona leo. Umawa i tunga mau. Malatou o mai ai. O iona whitalainga ia. Talainga lean whitalaia i Iesu whamai. Aua tau te ofo. Wa iai le aso. O a whea le aso na. Le aso e fio mai ai. Iesu leo whaatari e leo solea. Iesu le te whaatari ai. Le te whaatari ai. Amen e a. O lo tātou whaatari le nā aso e fio mai Iesu. Whai maile le whamtalanga o le aso na. Tātou te tue tū lai. Pea fio mai next mau. Whai maile lea e lua tangata. O e nā mio le lei. Ea. E tue tutu i le ola. A o e nā mio le anga. E tue tutu i le whaasala. E lua tangata. Lua tangata lea lala mai pone. Tangata mio le lei, ma tangata mio le anga. Fesili le fiafine. O fea o tu ialo e tu e le fiafine. A fai o fai longa fesili. Fai nei lau fifilenga. A vea nei i o tau o ma tangata e fai ale me le lei. Aisea, alea. A o ina wala au le tua iona tangata, lua tangata. Tangata mio le lei, tu le ola. Tangata le rangi, a mio le anga, a whai oti. O le afi mo le oti e whawau. Amen. Besia tamau. O ai e mua muonto e tupe afi mo Yesu. Who shall rise first when Jesus comes? Wa e fia ifo ma le langi le li lava. Ma le leo le angil sili ma le pua le atua. E mua mo fo ento e tu mai o e uahoti. O ia ke riso. Ape a amen. O i lātou e mua tu, o i lātou e oti, o i a ke riso. Whai tau le teimi na maliwa Iesu tusi o mātaio. Ina wa o le teimi wa, tōla na mānawa, wa uma lona soifua i lunga o sa tauro i kare wario, whai maile whamtalanga a le tusia al mātaio, pa maina lātou wa aia tunga maua mātatala, ua tua i tangata o i lātou na oai, o tangata mi o tonu na tū la na maliu ai, Iesu ina ua malu malo. E ola ma le oti. Amen. Whapena le aso. A whai o le moe le usonei. A sa ia whai ale whina ngaro le tua. A whai fo e te tō wha. A lo e au nei le tua soifua. Ma lo loto wha maoni. Ma lo loto e whai ale me sili. E te moe ma lo wha moe. E iei le aso. E te toe tū mai ai next. Whape whea tangata a mio leanga. O a whea toe tali rai lātou. Mau. A o e to toe. O e uoti. E le i toe ola i lātou. Se ia tau au lia tau sanga e awhe. O le urua i toe ule nā. Tau Silvia. Mai a atamu i le lolo ia noa lua awhe tau sanga. Mai le lolo ia noa i le teimio. Ave ina le whau rue se lua awhe tau sanga. Teimio Iesu. Mai a Iesu le teimio tātu i lua awhe luhono. Toi a atole lua awhe tau sanga. O na atole le ono awhe tau sanga. Tau ona toi whaia le tua le langi ma langi. Ua i aile amatanga. Ua i fo e iai le aso e ngatai. Lea la tātu te whaatari, o awhea. Ma Iesu au tō ai i taua, wha mai, mea te tupu mai, ea i lunga au. Wa, leli, ameni. La so vai li taua i pai, i tono Iran ma Amerika ma Israel. O loa mai e nā le wheau, ua i whaito toa alona, a whaio le whaitoa lea, o lawa i whafo Iesu. Toi ala matala mai e fio mai. Taimi wa tātou iai. Amen.
O le ase forfolanga Yesu ia i lātou whātua i hateia. Ia le maumasani. Si tātou loto ina. Awale atu wale o tau loto. Whātua i le tua. Whātua mai fo ia tau. Tele men no whai le maota lo ta mapo o whai ati ia tau. O te alu sa uni se men no whai o tau. Next. Po wo whai ati ia tau. O te alu. Toi sau. O talia foi o tau whatasma. Ina ia iai o tau le mea o te ia. Sa moa le nia fiafi. A inga o se tiu le nia fiafi. E le toi au ngā mo ia le whiau. Alo ma whanau o se tiu le nei. E le o toi au ngā. Ia se tiu le whiau nea. A le whiau mo oe. Whiau mo oe. Whiau mo au. Whiau mo tātou a inga. A vea le oti, o se la unga, i aso umolo tātou ola, tā pena i lau soifua, lo ola, le aso e fia mai lo tātou mtai. Whetala i atu Yesu o a unei o le toe tū ma le ola. O le whātua mai i ata, e ui lava inola, inote, ae ola lava ia. Amen. Yesu, o ia le nā, na ia whaia le tongi, leo ma wai lo tātou sautanga. Next. A wā o lo tātou nu moni, wai le langi lea. O lo whātatali mai tātou le whaola o le li o Yesu Keriso. Nā te liua o tātou nei tino waleanga, ia whaia e whātatau lo na tino mātango fie, e tusa ma le mana nā te mawhaiai, ona whātua i laloina mea umai a teia. Me li tau sangan tēnei, ma malanga mai ai, ma hasia, malanga New Zealand, te malanga mai a aukuso, te mulimuna, no sau ai, au, eti nei, tausi a salai, ma le uso. Tatu, la salo, o amai oe, pula, kam whai a se tala. Atu uso, a whai toi paulo ta whailo enga. O le langi, tate toi waiai. A mene i kalesia. O le langi, e le ngata i tunga mau, e le ngata i ngā. Whamele upa, atus a whai ngata i le tunga mau mea tatu te whamoe moe iai. Wa sili lo tātou mālaia i tangata o lau malama. Tele tātou e whamoe moe le oa. Whalangolango le tamau a inga o mea ngata. Mea mawai. Ai le whalangolango le ola ia Yesu. A o mai le oti. Whamele whamtalanga, nā te liua. O na fōlinga mātanga. Pe papala. Pe hao na fōlinga. A le aso e fio mai lona mata. Whai mai nā te liua o na fōlinga. Whaat pei o le tino o le tangata whale laki. Le whamoe moe nai lai. O na watu le whiau i a inga o se tiu. La salo i le whiawhinai. Whamoe moe nai lai o na watu le whiau i alo ma whanau. Whitalainga. Ia se tiu Falesui, ina ia awana i mate. Titi tata le ao ao. O le tamai le tina fide, o le tina i le atali. E ia isi teimi e whanau e watu titi tata le fie whalongo wheu taliga. E le liwase. Amu ia se atali. Amu ia se awhawhine. Titi tata. Ai na talia ina. Aisha, e moe lo tōtama, ai ai lo wha moe, te lo toi whailoa i maia, i le langi le asa e fia mai lo tātou mtai. Amen. Ia e tusi, amu ia e woti, o e woti o i leli, e a mata i nei anpo. O le lava, ua wheta lai mai ai le ngā, i e kālesia. Wala wina le atali,
Walanga mai. Na te langina se pese. Te mawai ai se uso. O le uso nei. Se fulu wha i mātou. O la mātou te mau Togipau. E lua o na usunga ese. Lo na usunga mua mo wale te ngengo ya whaafili. I le whawhine i le ayo niwe i pia. Sa tau mai la lo tama. E iei lo nā tali. Nā tali i wa aia iei talo na whanau mai. Mea ne o maa whailo ai Australia. A whaila o newspaper. Ai te iwa watu whasili tanga. E ila la porkala me. So ta ofi le whasili. Sa whaila o newspaper i Australia. Whasilia. Ala whasili. La so fina ngalo. Whai ngā mālo o tūlai mai nei. Ia sau lola na manatu. But oi lo suaf. O lo ngoa whamanu Togipau. Nana tau mea whamanu Togipau. Wai atu whoringa tangata. Se peiha o whoringa o lo tama. Whaku. Whesa uai Togipau le te whai uai. Whamai tala tangata. O lo tama no whanau mea whamai lo tina ua lewa. O noti. O whatu, e iei le atali o lo tama whai mai. Na whanau mai lava, e le iwa ai, e iei lo nā tali. Le lopo oe wa wai atu ia oe whoringa umare o lo tama. Whamai ai longa. O lisi aso whai matu sauninga whatalai. Ai te o toe wala uri e lisi toe ina le matu e kālisi. E toe aluatu fo. E aluatu la. Alau malu lotu ma lisi o uso i Australia. Le rila e swafea leifi, umalo leifi o le rila o Setui. Sa wala to ina sa whai ma lisi pita. Tangolo e ui ala uso le a leifi. Leifi. O e atu to ina le sa whai meo. Whea, la ingo wha mai tawhau ta ula lingo to ina e ina teilo. Wa ai atu awa mai. La sa wai ai. Wha mai sone. Pi uma o fo lingo le ko inga. O teilo oe, o le tari ila to ina. Mai a no mai to ina ilo na tali e li vai i talun whanau mai o lo lise so maho i ilo no fale ta mai o vai li tuatu si bela no fai mal fale ma o mo se us fa tu fo i to ina sole o ma tu mai o le fo vai lo uso mo tu le o le na vai ya o fo ringo al matama o al matos e fa me antala sto ina se me salo se Vai, peono fitu mansina, mato e whelai foi. Isi foi a unga luenga whātustana. Mato e whetau foi mea sa mo sa foi, o to e whesili foi. O whētulo, o whese tu o whioanga. Whamai o matua o le iwa i sa vai. O mana tua lo le toe ina, sa nofo le matua inga, mato nofo i whastotai. Te rio pēsi, e swafa ia ai mainu. Mato uofo le i sa vai. Asto ina la pe fale tonu na mafofau. E wat foi l'alto ina, no fofo ia le manto ai ngai sai bipi. To ina ale ngalu he to ina. O faktu lo ko. E te sila fia la se tanga te suafa ia ai mai. Fa mai tala to ina. O lo anko. Fak o lo anko. O la lo o le tua ngana lo tina. Faktu uso. Sawa o lo uso. Whelai lo ia. E mate whelai. Ua fetus fulon tau sanga. O leso. O lo so i fua mai pia. Ua sa valilo na valusu valu tau sanga. Leu sunga la nalo na lua lo mantu tama. O leisi fulu lua mulmuli. E uru matua ai li teinei. Ua maliu. Ia a o le wi. O lona se fulu mal whalea. O le uso nei. E len whewna whaangaloina. Te leilo pe esi te mino o mai eso na lima i hatau. A ielisi o uso e lai titi atu le rila, o le sa waia. A le wha, fiu fo ia wha misa i stamanei. Mea nā u te moni ma wha maoni. O sa ngata ese le loto maulano. Ese le hanga malu, e loto alofa. I laua ta uatu wa, ua le maro. Tau tal noa ia uso. Matu ainga.
o le mea lava wa tō whai le uso ia la tō sāanga le lei ma tausi o la tō foi la tu te whaia sauninga o ma pau al tātou vaenga so soadi. O mori le nganga whaaftau leo o man sau no whetala i atu se tiu lau sunga al whaafenga inga. Me se le paia o hainga lua i o tō yutu tele mo tu taulangi. Me se whaltua i asanga. Whaaftai i lau tau singa i alo ma whanau. Silia, Sarah, thank you so much. Amu i auto. Tau te manuia. Ono loutou wara rofa i le tangata lea ta oto atu. Ao le langina le vi inga whai unai lau. Wha marulu atu. Sungal whawhenga inga o sasa mara inga. Futua Mari, alom whanau. Tausia Saraima, alom whanau. E ka le sia, ai aini se o le uso nei, le sunga le toi ina, i sao tau maitau, sao tau silsila, o le tatalo ma leo lenga. I alu lo tau uso, i lona tunga mau. Ma watu ai, niona leanga, ai e maa ngalo o ia, i lo tau wawhenga iai. A langina le pese, e awalo whai leo sanai.
Siapa ceri le cua ni fiaf. Alo la vale. Sai ni fiaf le wa. Tato mai si uyo tato. Saulinga ya malu fo le cua sai. Ka long wai. Ya chelia fionga le cua o tato fa long wai a te tonu fa pto la vani fiaf mo tina ya salaman. Fa nau a mes fo ai ngalua. Chelia upol tuspa ia ya sala e pe ya oe silina nalangona ya dua mafutanga ma Falesui ai ngana lua ia fai o ya oe lava te whea ngai ma le whanau ma le whea ngai ma le tau singa o Falesui e le waru ese fo e tau loto le teimi on ti ngā ya e on sa ia tau singa e laiso i fua Yesu mai o yor te tu maleola pena e whalonga i upu nei fiafi. Mai o te loto ina i o tau loa le ausoe, i le mata upu i e o mamoi. Ina nei o tau whaanono pe o isi le aise o lato whaamoe moe. Salama ai ngana lua i e tatu whaamoe moe. Mai a whaita te tonu na maliwi Yesu matue tu. Ma fiatu le langi lai alala li tu tam tau le atua soi fua le atua e fio mai. Pe mai toi whaatuina foi tātou. Mai le te whanau no e moe o le tangata o maliu o lo ia pēne alongo le upa le atua. E le aso e mai e lia le pū e a fio mai lava Yesu. Tātou te le mua i e o moe. Lea lai ingoina tulanga le Falesui lai moe. Nā timpe i. Alon nganga maltus pa ia e maliu lortanga. Mai lo momoko lua ko ni te liba fai po valu fa mai o matu loa. We know with confidence absence from the body and presence with the Lord. Taimia umale manava e aru saa ngau whaatasi maleli. Nā re tino la le i. Amen. A o le Falesui mo ia. E ala ua whaatasi malo nā li. Leu pule ana tuspa ia. Whamail tuspa ia nea fiafi. O lawa i le langi le anganga o Falesui. Alon tino la le la. Whapenana stebi tai au tu atu no fonga mau. E whaatari la le fio mai e le ali. Pe ahili pu whauma le sitia. Tātou whamoe moe lea. Ia salama le whanau, tātou aingan lua, ia awal whanau noa. E i tātou whamoe moe. Tātou te tonu o tue tū Yesu. Tā pēnā fwoi tue whātu lai tātou pe au le aso e fio mai ai. Ono i o le ami o tonu tū pito, tū tasi, number 1. Ato atoa, complete. Na le atua o Yesu. O ato al whengenga tu ai, na mai ei tu la whono tau sabinga o sapati ungo name sa tauro lea mai pese tama whengenga tuai o ata ia kau alo ia i sa tauro Yesu mai whatu tu elo maliu molon tu etu e ona tai lo leo ta ue le hanga pa ia sa vali whatu tua tai le hanga pa ia au na se o le aso lea e a fiu mai ele ali me lea ia ingana lua ia tātou lo tele lango nā whanau noa ia me se foi tina nei ma whanau sawa mo wa ai lato tau tinga tau singa wa vai ati no Falesui e se me fitu tau sanga o faile ia e tau singa ne fai ngofi kau se lunga ai la vai a sala lo tele a piola aki apu lo mtua ia ono le nganga pa ia e se mal leo Yesu e lewa tau lau tau singa ia o manuia ai fa manuia le atua le au ona lei ma le fa mauni tiute ia al tatu sunga toina ia lawa o sila ku mera i Falesui au umi aka ko sauina a ko kingo le ngi ia o vi inga foi pele atua ne fiafi o pesele o lo ia ile ai ia chemna ta tu lai fa tas
O lo ia ile ai. Ka ko ai ngā pe a o le aso fiu mai es. Tatu pese fatasi ai. Ia fai o lo tatu sauninga. Ia tula i mai. One more time. Bese de la lonangi. Lonangi. Ya ifwat. Fati ya yo a. Vai chafe. Vaitele sau pate vi iai swafo Yesu. Yo elo matua tua. Sili ese lava o Yesu Kirisi. O elo tue tu ma le ola. O elo fa moe moe. O e fo I fa pena na ilangona tinga. O ina wifo ile ai ganei ya mesirtina. Van mo le ata leot. O le esa I fua. O elo tue ola. E te sitia venga ke nau siamo. E te pai mai le loto mafitia ma le loto mafan tinga loto manua ma le momomo o lo mafitanga motusia ia yelo fama nanga tina ya sama le fana ai ngana lua ma mato uma awa mato fia o ye wo ia ia Falesui o lofa ia foi lava ia te oe fa manu man fa tai ma le vi inga ni ia fiafi fa tai me wa fa ia mo I mato ia vi ia oe lo mato tua saune ta apema malo lo nei po fa taile ia la tona au fa tase mo mawina nei sauninga mo la wauna fo ia vi inga ia te oelo matu tama ono Yesu vala wa tuai amen amen e la mai la taya sina minuti mo ni aju fa tai pa ia ngana lua
tu tele ma tu taulangi wa tatu au fatas mun mawina ni sauninga falainga o sunga toina ya Aperaamo su foi a sunga fa fenga ma toina ma ti akono le kalesia i fa tailo tu su mai ma tala mai awa tatu pat matia le lo fole atua mun mawina ni sauninga ya tela se vi ingo le atua ya nitula fiafila tatu sauni fa semaro longa olo i tui ole tatu tau mafutanga ia sunga i whawhenga ia le si tū ia le lautele ia o le si tū veme ia whaiwhea ia whaiwhea ula lele ai o le se ili tō tau mafutanga wheauma toi ina pe a ia o tō tele ia pikia lau me aima tau mafafoi le whale ma ia ele atua ma la whaitatu talo mo tau mafutanga e tual matumau mai si uiol ni sauninga fa te tele awa i mai matu sau ne faise malo longa fa pa ia tau mafa me ai manuia foi lau e kale se mai matu umo poto mai nei po a matu taape ia matu tia matu de toto Yesu mo foi se tu po se malo longa file mu tu nat foi ia te oe te mal to sauninga taiao ia sau mauli me umma fa tas mai lo nganga pa ia fo ye pele vi inga ya te oe ono Yesu o te talo atuai. Amen. Ia, tu la iloma a suatu sunga fa whenga inga lato potu leo lo whelato me tawai. Ia la tele o tato ia. Liliu le taimi say ya ufaya tu usulo molanga say efusi ma pa mai itatele imalanga e pese tawa tu mai la uanganga ua motu sia la tama futanga elenga lo oe say ya umala umana e taita I lo lima ia la ole tusi pa ia ina u matua na unili watu lipia e wilava ina ele fia fia aisa ele tu ula fo ia olo walofa wala ile ni